Цхинвалы горӕты администрацийы цур культурӕйы управлени фӕнд кӕны ног азы ӕрбалӕуды размӕ бӕрӕгбонон мадзал ауадзын Митын Дадайы экспедици, зӕгъгӕ, ахӕм номимӕ. Дыууын ӕвдӕм, дыууын ӕстӕм ӕмӕ дыууын фарастӕм декабры чысыл сценӕмӕкӕсджытӕн ӕвдыст ӕрцӕудзысты концертон номыртӕ, кӕцыты хайад райсдзысты Митын Дада, Митын чызг ӕмӕ ног ӕрбалӕугӕ азы символ Стай, афтӕ ма хуссарирыстойнаг эстрадон зарӕггӕнджытӕ ӕмӕ ӕрхонгӕ артисттӕ. Уыдон азилдзысты Цхинвалы къорд микрорайоныл ӕмӕ алкӕмӕн дӕр арфӕ ракӕндзысты ног азы ӕрбалӕуды цытӕн. Культурӕйы управленийы сӕргълӕууӕг Тасойты Игорь куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ иу бӕрӕгбонон программӕ уагъд цӕудзӕн сахаты бӕрц. В этом году у нас экспедиция новогодняя Дедушки Мороза будет повеселее. Значит, будет ехать впереди пикап, разукрашенный цветными огнями. Впереди будет ехать Дедушка Мороз со Снегурочкой и с тигром, с тигренком, потому как, как мы знаем, следующий год это год тигра. К ним будет прикреплена небольшая площадка с передвижной новогодней разукрашенной елочкой. И я очень хочу, чтобы вот эта вся красивая экспедиция новогодняя в огнях проезжала много раз по улицам нашего города в те 3 дня. Это 27, 28 и 29. Ацы мадзӕлттӕ ауадзынӕй къуыри раздӕр дзыллон информацион фӕрӕзты уылтыл горӕты цӕрджытӕн фехъусын кӕндзысты, концертон программӕтӕ кӕм ӕмӕ цал сахатыл уагъд цӕудзысты, уый фӕдыл. Культурӕйы управленийы сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕнд кӕнынц боны мидӕг ӕртыгай мадзӕлттӕ ауадзын. Ӕртӕ боны дӕр программӕтӕ райдайдзысты 7 сахат ӕмӕ 30 минутыл ӕмӕ фӕуыдзысты 21 сахатмӕ ӕввахс. Первое мероприятие у нас будет проходить солнечно. Дед Мороз со Снегурочкой и с Тигренком поиграют с детьми, расскажут дети стишки, получат конфеты от Дедушки Мороза. А потом будет хоровод вокруг елки, и в завершении будет, скажем так, снежное бумажное шоу для детишек, они поиграются. Дальше мы попрощаемся и передвигаемся. Там точно так же, такой же концертная часть, такая же программа пройдет. Тасойты Игорь куыд баныфсӕвӕрдта, уымӕ гӕсгӕ артисттӕ сӕ архайдӕй бӕрӕгбонон зӕрдӕйы равг сӕвзӕрын кӕндзысты ӕрӕмбырдуӕвджытӕм. Уӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнӕм, ацы ногазон мадзал уагъд кӕй цӕуы дыккаг аз. Уымӕй дарддӕр ма горӕты администрацийы цур культурӕйы управлени фӕнд кӕны 30 декабры стыр бӕрӕгбонон концерт ауадзын дӕр, кӕцы райдайдзӕн 11 сахатыл. Концерт, где примут участие и артисты из Северной Осетии, естественно, наши артисты будут, скорее всего, молодой состав наших артистов, ну и опытные тоже будут, дабы мы видели преемственность и в творчестве тоже. Ну и в завершении этого концерта будет дискотека для молодежи. Горӕты администрацийы цур культурӕйы управленийы ма йӕхи активонӕй цӕттӕ кӕны ногазон концертмӕ дӕр, кӕцы традицимӕ гӕсгӕ уагъд ӕрцӕудзӕн театралон фӕзуаты. Гобозты Агуындӕ, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон».